Gua pada kemana ya? Aduh, makin iseng banget ini. Ya, namanya tugas supaya aman. Ah, tarik-tarik pada nyampe. Ah, Assalamualaikum. Salam. Aduh. Dari tadi gua nungguin lu. Nungguin apa sih? Ribet banget ah. Lah, gua dari tadi di sini sendirian. Iya. Wah, ngapa? Jangan salam. Emang apa? Nggak boleh. Oh, nggak boleh. Nggak boleh bersentuhan. Oh, terus? Jadi salamannya harus pakai salaman baru. Kayak gimana? Sani. Iya. Wait. Eh. Oh Iya. Itu mah yang kayak tadi ya. Iya, itu kan anjuran dari pemerintah. Oh, anjuran dari pemerintah. Kita tidak boleh bersentuhan. Kita tidak boleh bersentuhan. Iya. Nah, iya, walaupun kita bareng, kita Nih. Harus pakai jarak. Pakai jarak. Nih gua udah bawain kopi nih. Nah, iya. Ya, tenang aja. Tapi ngomong-ngomong nggak ada rokoknya nih. Lah, nggak ada rokok. Gua nggak punya rokok. Lah, gua juga nggak ngerokok. Sekarang lu beli rokok dah sana. Wah, lah lu nyuruh baik. Gua mah bukan nyuruh, Lah terus? Gua memerintah. Ya sama baik nyuruh pemerintah. Sama dari mana? Lah tadi tuh nyuruh pemerintah ya sama. Kalau nyuruh man, Bro, lu Bro. mau beli rokok. Beliin rokok. Nah, itu nyuruh. Itu nyuruh. Nah, Kalau perintah? Kalau merintah mah, ini lo beli kopi ke sana. Lah sama baik. Sama bagaimana? Lah sama baik itu mah. Rokok sama kopi lain. Iya sama aja di mana? Iya benar beda ya benar beda. Iyalah, iya. Aduh. Seduhin gua. Seduh gua seduh. Lu seduh. Iya. Diam diam diam. Ya, dulu lah. Lah, tadi katanya lu nyeduh. Maksudnya kopi. Oh kopi. Lu tenang aja. Lu mau kopi? Ya mau lah. Luwak apa hitam? Ya, gua mah hitam, Hitam. Hitam. Hitamnya keling apa geseng? Kopi hitam. Kopi Gua mau hitam. Hitam yang kayak si Atim kering. Luwak dah, luwak. Ah, lu mau luwak? Luwak dah. Ah, luwak apa tenggarangan? Wah, mendingan kadal. Don begini. Am. Salam. Wah. Kita harus tertib. Waduh. Waduh. Ini teladan. Teladan. Pakai ini masker. Masker. Lah, Pak RT lihat maskernya. Tebel. Kalau yang masker biasa masih tembus. Iya. Tuh, ini pakai masker tuh. Kita kenapa nggak pakai masker? Lu tutupin mulutnya. Kalau ngomong harus tutup mulut. Tuh, tutup mulut. Sekarang zaman sekarang ini Iya. emang harus ditutup mulut. Iya. Iya. Bini saya aja sekarang dari pagi sampai sore mulutnya ditutup. Oh, pakai masker. Swing. Buset, gua ribet sama masker. Oh, capek buat gua dari pagi ini. Lagi ngedata. Lagi ngedata buat bantuan bansos. Iya, iya. Pokoknya gue dapet nih. Gua dapet. Iya. Tapi saya belum didata tuh Pak RT. Lah, emang lu belum didata? Belum ada dimasuk. Gampang kalau itu mah mudah. Ini kan bantuan dari pemerintah buat masyarakat gampang. Siapa aja dapat itu? Siapa aja buat lah yang kena dampaknya siapa? Semua. Iya. Iya. Jadi nggak pandang bulu. Nggak pandang bulu. Siapa aja dapat. Siapa aja dapat. Gampang persyaratannya. Lu punya kakak? Kakak ada. Lah, kakak lu kumpulin ke gua. Kakak saya ada. Iya. Cuman kakak saya udah mati. Kakak lu udah mati? Udah mati. Gampang lah, lu kagak tau gua RT. Lah RT. Kenalan gua mah di kelurahan banyak. Bisa dihitupin lagi. Iya. Udah bawa ke sini kakak lu. Udah mati kakak gua. Lah namanya ada RT, namanya ada pegawai bisa ngidupin kakak. Iya. Kakak yang mana ini? Lah kartu keluarga kan? Bukan kakak gua, abang gua. Abang gua udah mati, lo bisa dipanjangin. Suwe buat lu. Bisa gua mah. Kakak mati udah di kuburan. Kakak kertas. Bukan kakak abang. Abang lu, gua tahu. Si Medot. Iya. Nah. Suwe buat lu. Emang lu sekarang gua tanya udah dapat bantuan belum lu? Belum. Lu duluan dapat? Belum. Lu belum dapat? Belum. Kagak ngomong sama gua. Pak RT udah dapat? Lah belum. Lah belum. Siapa yang dapat? Sekarang lu gua data lo. Iya data. Data sesuai KTP ya. Nah, iya benar benar. Nama Nama Tabokin. Dah, lu nabok gua. Lah, tadi kata lu tabokin. Nama gua Tabokin. Lu keturunan Cina. Bukan. Lah, itu tadi nama? Tabokin. Masalah nabokin gua lagi aja. Alamat. Alamat Lubang Baya. Lah, kagak takut lu? Kampung. Oh, bukan lubangnya. Gua kirain lu pulang ke situ. Kayak gue lu ke lobang. Gua pengen dicaplok. Minggu besok katanya mau dapat sembako. Bantuan yang dari mana nih? Dari pemerintah. Nah, ini Makanya gua puyeng banget ya. Udah, gua jadi anu komplain warga, mendingan gua berhenti deh di RT dah. Ya, kalau berhenti siapa yang nerusin? Ya kali lu mau. Tenang. Lu jadi RT-nya, gua jadi wakil ya. Wakil RT. Ya dah, Pak RT, makasih ya, Pak RT. Iya, tapi lu harus amanah, jangan lupa. Iya dah. Iya. Tuh, ya. Eh, lu tadi kagak minta kopi sama RT? Wah, iya, lupa. Lah, RT medit banget kayak mertua lu. Kalau ngomong bisa banget. Nih, kan tadi RT bilang kan minggu besok ada dana turun. Bantuan. Bantuan. Dari pemerintah. Wah, ini jutaan ini. RT-nya gua. RT-nya lu. Iya. Nah, nih bagaimana nih caranya nih ya? Ini sembako turun atau duit turun. Nah, separohnya lu pegang. Nanti kalau ketahuan? Eh, tenang aja. Kan gua nggak ngomong apa-apa. Assalamualaikum. Salam. Rahmat. Ya, ini kita. Ngomong-ngomong nih, lagi ronda. Iya. Iya. Eh, namanya pegawai ya. Iya benar. Pegawai. Oh iya. Emang RT yang dulu mana RT? Ah, RT yang dulu udah berhenti. Memang apa sih berhenti? Udah nggak pada setuju warga. Mana nggak ada perlu ini. Jadi ganti sama gua sekarang, RT-nya gua sekarang. Nah, lu mau perlu apa? Laporan apa? Laporan masalah pembunuhan ini. Waduh, ini nih pembunuhan. Nah, nih. Ah, kalau tebang sekedar ini sih saya nggak mungkin lapor. Nah iya, lu harus tahu. Gua sebagai RT baru, bila mana ada kejadian dia harus tahu. Ini kejadiannya kapan nih? Tadi lagi hujan. Oh, lagi hujan Lagi tadi. hujan tadi. Ini paling begal kali ini. Begal kayaknya nih. Begal. Kalau begal mah polisi bisa nangkap kalau gitu. Waduh. Rampok. Rampok kali. Rampok? Iya. Bukan, Pak. Jadi ini pembunuhnya siapa? Geledek, Pak. Lah, kok Bapak kaget? Ya, siapa-siapa juga nggak berani nangkap geledek mah. Ah, sanggup Pak RT ini mah, Pak. Udah sanggup-sanggup, pengen gua yang sambil geledek. Sebetulnya mah kan kata Bapak juga mengusulin dulu begitu. Kalau ada kejadian harus lapor. Nah iya, benar. Saya ini mau lapor masalah kehilangan, Pak. Tuh, ini. Kehilangan lah. Apa ini? Hah? Mobil? Bukan. Motor. Pisang, Pak, boleh nanam cabai berarti itu malah ngegemukin. Pisang. Tapi bang pisang laporan. Tapi pisangnya, Pak, kan boleh saya capek banget, Pak. Lah iya, namanya RT mah kudu. Harus tahu. Harus tahu. Jadi kira-kira yang ngambil pisangnya tahu gak? Hanya udah kesini, Pak, udah tahu. Nah, itu gampang. Ini gampang. Kita nggak bisa nyari-nyari lagi. Iya, kalau memang orangnya udah jelas, udah tahu yang ngambil pisang itu, gua tangkap. Nah. Emang malingnya siapa ini? Bini saya, Pak. Kok Bapak kaget? Gua kaget ya, bini lu yang maling dilaporin. Tapi kan itu Pak Senarik nggak senang, beli saya capek. Nah, benar. Benar sih, Kak? Benar. Soalnya negara kita negara hukum. Negara hukum. Jadi hukum itu tidak memandang bulu. Tidak memandang bulu, benar. Jangankan orang lain. Betul. Saudara, bini, anak kalau memang salah harus dihukum. Betul. Jadi aturannya begitu, Pak. Aturannya begitu. Jadi barang siapa yang makan barang boleh nyolong atau boleh nyuri, itu kena. Iya, karena terlibat dia. Karena terlibat. Karena ikut mendukung. Itu memakan. Pisangnya, Pak, sebetulnya memang tebang digoreng itu. Digoreng. Digoreng. Ang bini saya. Iya. Terus? Betul, Bapak, malam apa waktu ronda itu? Itu malam Senin. Senin ya? Iya. Pak RT, mampir rumah saya. Heeh. Bentuk udah ngopi. Iya. Ngopi kan, Bapak? Iya, ngopi. Ada goreng pisang kan ya? Habis 3 gua. 2. 2. Iya. Nah, Bapak juga harus ditangkap nih berdua nih. Ditangkap. Aku Bapak kaget, Pak. Daya kaget, ya, saya kan tibang makan ditangkap. Ini ngomong-ngomong emang Bapak siapa? Emang nggak tahu? Enggak. Kapan gue ini RW-nya di sini? Oh, Bapak kaget sih. Tapi banyolan lu begitu, udah ketebak gua. Dah, gua mau pulang aja. Pulang. Pulang. Ya. RT lu, RT baru aja lu nggak seneng nggak lu? Udah Ya. nggak urus. Makasih, we. Dulu lah. Nah, Lu tadi RT kagak ada kopi, lah sampai RW ada kopi juga. Buset, ya. Lah, lu gimana sih, kita kagak ngopi nih. Nggak minta juga kita ya. Tuh, enak kan lu jadi Iya. RT. Assalamualaikum. Am. Ada Pak RT. Ada Pak RT. Ini saya RT-nya. Oh, Ini RT. Ini RT yang teladan. Kesempatan dah ketemuan dah. RT lama udah memundurkan diri. Iya. Karena dia kurang bagus ngatur-ngatur rakyat. Betul, Nah, betul. jadi diganti sama RT Dempul. Emang RT Dempul. RT Dempul. Nama lu banyak banget tadi tabokin kan Sekarang Dempul. Dempul RT. Orang-orang udah pada dapat, masa saya keluarga saya belum? Itu ke RT yang lama, ini saya makan masih baru, Pak. Belum menerima gituan. Lah, katanya sama Pak RT baru. RT bagi sembako apa saya? Mana janjinya doang? Orang-orang udah pada dapat, saya Tenang, belum. tenang, tenang, tenang. Tenang. Semua dapat, udah didata semua. Bener, Anak bener. saya lapar. RT dulu kurang bagus itu bagi-baginya, tapi ini sekarang RT baru. Iya, tapi orang-orang udah pada dapat, saya belum. Katanya orang-orang udah dapat, saya belum. Cepetan Pak RT ah. Orang-orang udah pada dapat, saya belum. Gua lapar. Bro, tolongin gua lagi, gua lagi gua. Aduh, kalau begini mah gua nggak sanggup jadi RT. Gua mendingan mati.